arkadaşlar, herkese merhaba. Benim adım Bulut Doğan. Bugün sizlere 150 metre giden, yani 150 metre gidebilen bir uçak yapımını göstereceğim. Aslında uçağın yapımı çok basit. Ama 150 metre gidiyor bayağı bir. Hele ki balkondan atarsanız 200 metre gidebilme şansı tanıyoruz. Öncelikle buraları büküyoruz. Şöyle katlıyoruz yarısını bulmak için. Her uçak baş yapımındaki gibi. Katlıyoruz. Katlıyoruz. Katladık. Sonra açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi gelelim. Bunun çizgisinin olduğu yerden katlıyoruz. Böyle. Katladık. Şimdi bunları azıcık da yamuk olacak şekilde katlıyoruz yamuk. Azıcık buraları yamuk olacak, o sorun değil. Uçağın hası böyle yani. Sonra şuradaki arta kalan kısım, onu içe doğru katlıyoruz. İçe doğru. Katladık. Uçağımız böyle gözüküyor şimdi. Böyle de tersine çevirip katlıyoruz. Şimdi bu altın hizası var. Alt hiza. Alt hizaya kadar kanatını katlıyoruz. Bir kanadını. Alt hizaya kadar. Bir kanadını da diğer alt hizaya katlıyoruz. Sonra elimizde 2 kanat kalıyor. Böyle gözükecek. Bunu böyle yaptık. Sonra şuralarından da hafif kıvırarak baskı çekiyoruz. İçine doğru. Sonra ucunu düzeltiyoruz. Tekrar katlıyoruz. Açıyoruz. Arkasında böyle yamukluklar varsa gitmez. Onları da düzeltiyoruz. Ve en sonunda ben şimdi size yavaş atarak gösteriyorum. Yavaş atınca böyle gidiyor. Eğer hızlı atarsanız 100 metre, balkondan atarsanız 200 metre gidebiliyor. Hoşça kalın.